Ҳазну аамҭазы адунеи иахьынӡанаӡааӡо еиҿагылоу аԥсабара цәырҵрақәа ҟало иалагеит. Џьара ашора бааԥсызар, даҽаџьара аӡхыҵрақәа зцу амш цәгьақәа ыҟоуп. Убас аҵыхәтәантәи аамҭазы Испаниа иқәынхо ауааԥсыра ааха ӷәӷәа рынаҭеит илеиз акырцх. Уи ашәара 7 сантиметрак инаӡон. Аԥкьаҭмпыл иаҟараз акырцх ааха ӷәӷәа рынаҭеит 1000-ҩыла аҭыԥантәи ауааԥсыра рынхарҭа ҭыԥқәа, ибжьнахит рҽаҩра. 390 000-ҩык ауааԥсыра ахьықәынхо Оклахома аштат иаҵанакуа ақалақь Талса нанҳәа 5 ауха иҟалаз аԥшасра ӷәӷәа атәы ҳҳәозар, ари аԥсабара цәырҵра иахҟьаны ахәра зауз ауааԥсырагьы ыҟоуп. 11 000-ҩык рҟынӡа афымцамч да иаанхеит, аргыларақәа рхыбрақәа рыхнахит, аԥхасҭа рнаҭеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Алжир аҳәынҭқарраҿы акәзар, ҳазҭоу амза алагамҭа инаркны ишьақәгылаз ашорақәа рхырҟьаны абна амцакрақәа рацәахеит. Амца мҽхакы ҭбаала аԥырхага рнаҭеит ашәаԥыџьаԥи абаҳчақәеи, урҭ ықәыблаан ацара иаҿуп. Ҳазну аамҭазы еиуеиԥшым алада Европа иаҵанакуа арегионқәа жәпакы рҿы аҭыԥ рымоуп ашора ӷәӷәақәа. Аҳауа аԥхара 44 градус рҟынӡа инаӡоит. Уи аҵыхәтәантәи 10-шықәсатәи арбагақәа ирхыҳәҳәоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿгьы инеиԥынкылан ишоруп. Уи зыхҟьо аҳауақәа уӷәӷәарақәа рҽахьырыԥсахуа ауп. Урҭ аҳауа еилазаара хьшәашәарақәа аарышьҭӡом. Аҳауагәаҭаратә маҵзураҿы изларҳәаз ала, ишьақәгыланы иҟоу ашора ҳазҭоу амза ишазҷыдоу еиԥш ицоит. Дара ражәақәа рыла, нанҳәа мзазы уаҩы иимбац ашора ицәырҵрақәа азгәаҭаӡам. Егьырҭ ашықәсқәа ирҽырԥшны сынтәатәи арбагақәа дууп ҳәа узҳәаӡом. Ҳазҭоу амзазы аҳауа аԥхара 31 инаркны 36 градус рҟынӡа инаӡоит. Ишьақәгылаз ашора ԥсыҽхоит ҳазҭоу амза аҩбатәи азбжазы. Ҳтәылаҿы ишьақәгылаз ашора инамаданы ауааԥсыра лассы-ласс аԥсабараҿы рыԥсшьара аамҭа рхыргоит. Убри аан иргәалашәозароуп рыԥсы ахьыршьо аҭыԥқәа рҿы ирцәамкәа амца ааныжьра шыҟамло, уи амашәыр ахылҿиаара шалшо. Мамзаргьы ирласны амца зқәу агәамсам ааныжьра шшәарҭоу. Убри инамаданы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ахаҭарнакцәа ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит, агәҽанызаара адырԥшырц аԥсабараҿы рыԥсы аныршьо. Урыстәылантәи ааны зыԥсы зшьои, ҳара ҳауаажәлар аԥсшьара ианцо, амца мырцәакәан ианцалак иаалоит амцаркра, абна амца акуеит, ача аҳәара ҟанаҵоит, аҭаҭын мырцәакәан, амца мырцәакәан шәымцаларц. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы иҟоу ашорақәа ауааԥсыра маҷк иаргәамҵуазаргьы, уи аԥсабара ишазҷыдоу еиԥш имҩасуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.